Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no yog kuv tuaj thaij duab yom, kuv tuaj thaij duab thiab tuaj saib nplej na. Ntawm no yog peb daim teb nplej na, ntawm no yog peb daim teb nplej yom, ces kuv tuaj saib nplej xwb os. Hnub no nyob xwb ces laj laj nyob ces tuaj saib nplej na. Xyoo no ib yam tsis tshua pom qhav heev na yom. Tuaj ncig saib nplej tej ntawd xwb os. Nyob zoo na, muaj ib txhia tej zaum lawv kuj pom kuv tab sis lawv ho tsis tau pom kuv tus neeg tiag na yom, lawv tsuas yog hais tias pom kuv hais lus los yog tias thaij tej niag video tso rau hauv kuv tus YouTube xwb ces lawv tsis tau pom kuv tiag tiag no yom. Ces kuv yuav los thaij hnub no mas kuv yuav los thaij kuv kiag na. Kuv los thaij kuv kiag lawm kuv ces zoo li no xwb na yom. Tuaj ib leeg tuaj saib nplej xwb os, xav tau ib tug hlub nrog yus saib nplej tab sis yeej tsis muaj li na yom. Ces tuaj saib nplej ib leeg xwb ces kho siab tshaj plaws li. Nyob ntawm qhov ntxoov ntxoo nrog kuv ob tug no na. Ob tug no ces nws yog phaj ntxhais los kuv ces kuv ho yog phaj phauj no yom. Nyob zoo na, kuv tus kheej ces zoo li no na. Kuv tsis yog cov neeg loj siab siab na, yog cov neeg qig taub xwb os. Ib niag dab tuag no ne, tias dab tuag no los tseem los nyob hauv no thiab no thiab. Yam tias yeej xav zoo nkauj tshaj tab sis niam txiv yug los ces yeej zoo li no xwb, tsis paub yuav zoo li cas ntxiv na yom. Tsis, tseem yog hluas nkauj na, tsis tau muaj txiv dab tsi na. Yog twg ho xoom cai los tham tau na. Lam dag xwb os, yeej paub hais tias nej tsis nyiam li na, tab sis lam tso dag rau nej xwb na. Kho siab tshaj plaws li os, peb lub teb chaws no na. Ua qos thiab ua teb qos li no, ua teb nplej xwb es tsis muaj twg nyiam li os. Yog cov ntxhais ua liaj ua teb, tsis kawm ntaub kawm ntawv ntshe tsis muaj txiv yuav li na. Xav muaj tus hlub li hos. Xav muaj tus hlub tshaj plaws los yeej tsis muaj li os. Hnub no mas tshav tshav kub tag zog li os. Saib nplej, hnub no lam ncig tuaj txog tuaj saib nplej. Cas hnub no npab thiab tuaj saib nplej na. Nplej ntsuab xiab li no xwb, thaum twg thiaj li txhawv mas tau noj. No na, nyob zoo na. Kuv yog tus tswv YouTube na. Coj nej pais saib teb nplej. Nws yog qub teb xwb ces cog nws tsis tshua zoo heev yom, nyob hauv qab zog xwb yom, ces nws tsis tshua pom zoo heev na. No tas tas laus xwb los ces tseem tuaj tshav tshav kub lawm sij hawm no na. Nkauj Hmoob Lam Xaus na, kuv yog Nkauj Hmoob Lam Xaus. Kuv yog Nkauj Hmoob Nplog nyob rau sab Lam Xaus. Peb yog Nkauj Hmoob Lam Xaus hauv peb lub zos tiag tiag, hauv peb lub npe zos yog hu tias Vaj Pham na yom, Nkauj Hmoob Vaj Pham na, tiam sis yog Nkauj Hmoob Lam Xaus nyob sab Lam Xaus ntawm no. Tseem muaj ib txhia tias dab tuag luaj li, suab los tsis zoo, tus neeg los tseem tsis zoo thiab na. Tab sis kav liam na, peb ua neeg nyob ces yus yeej xav xav zoo los yus yeej zoo tsis tau na yom. Yog tias leej twg pom kuv daim clip no ces pab tiv tas thiab pab like rau kuv na, kuv thiaj li muaj siab los thaij ub thaij no los rau nej saib na yom, rau peb koom ua kev lom zem rau txhua tshooj uas kuv yuav tso tom ntej no na. Tshav kub thiab ces yuav los nyob qhov ntxoov ntxoo no xwb na. Nyob dhau nplej no thiaj li pom tau nab lam na.